hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, online hk'oˆ lo te leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ tuˬ, a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve, awˬ hk'aˇ gu laˇ ve, awˬ vuiˬ cawˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˉ lawˉ peuˬ bon uiˍ hkawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Peuˬ leh yaꞈ nyi bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ g'a na tuˬ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ lehˬ, September ha pa 21 shiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, i jaˇ ve chaw htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shiˉ tehꞈ shaw taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ nyiˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ na shaˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 25, ka naˉ ehˉ 40. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 25, ka naˉ ehˉ 40. Oˇ htaˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ lehˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui te piˇ ve pa taw, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ tiˉ ve yoˬ. Nyiˇ tawn teˇ tawn, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ ehˉ 42 htaꞈ k'awꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ ehˉ 42. I ve chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ htawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ hui teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˆ taw piˇ ve k'o, taw piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ awˬ bon a ciˉ kaꞈ maˇ mehˉ taˍ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, i jaˇ ve chaw htaꞈ caˉ daꞈ leh, chaw awˬ htaiˍ shehˆ ceuˬ, luˬ daˇ shaˉ shehˆ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ ceuˬ lehˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo i jaˇ ve chaw. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ nehˬ leh yaw ve tawˇ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ lehˬ, ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw tehꞈ k'oˆ leh, shehˆ ceuˬ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve, i jaˇ ve chaw k'oˆ ve lehˬ, ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw htaꞈ k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. I jaˇ ve chaw k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ i ve htaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ ve hk'e, awˬ to cheˇ nehˇ cawˬ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ le. Chi htaꞈ pa taw, i jaˇ ve chaw k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh meuꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ i jaˇ ve chaw tehꞈ k'oˆ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 25, ka naˉ ehˉ 35 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ i jaˇ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui Maꞈhtehˍ 25, awˬ tawꞈ ehˉ 35 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ i jaˇ ve chaw tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ tawꞈ ehˉ 36 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ i jaˇ ve chaw tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Htawnˍ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ chehˇ ve htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ i jaˇ ve chaw tehꞈ k'oˆ leh, k'oˆ taˍ ve htaꞈ awˬ tawꞈ ehˉ 36 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh, yaˇ cuˬ shi mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ i jaˇ ve chaw tehꞈ k'oˆ leh, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ ehˉ 18, 19 awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ chehˇ ve chaw htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo i jaˇ ve chaw tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo paw la ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, Kaˍvaˍriˍ hk'aw hk'oˆ lo laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ piˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, piˇ ve htaꞈ awˬ leh meuˇ leh taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ga piˇ ve, te piˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve oˉ nawꞈ nehˆ te leh dawˇ nyi ve k'o, အနုတ်လက္ခဏာ htaꞈ ngaˬ hui အနုတ်လက္ခဏာ tehꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, piˇ-a k'o, yawˇ k'ai ve i k'ai ve htaꞈ pa taw, အနုတ်လက္ခဏာ tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, co ha hpawˇ ve mehˆ shiˍ te leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, အမြှောက်လက္ခဏာ maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpu la maˇ la ve yoˬ le. Shu htaꞈ te piˇ ga piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu la maˇ la ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Ga piˇ, taˇ piˇ ve k'oˆ ve lehˬ le, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpu shi mawˇ jeˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ puiˉ ve ceuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ loˍ k'o loˍ ve hk'e le tanˇ piˇ ga piˇ ve htaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve lehˬ le, ga piˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ a nyi le, shu htaꞈ aˬ htoꞈ ma te piˇ aˉ oˬ le. A shu teˇ g'aˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma ga piˇ taˉ oˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw piˇ taˉ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hpeuꞈ maˍ laˇ ve le, yawˇ ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, meuꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ caˍ piˇ-oˆ. Iˉ kaˆ shiˉ chehˇ ve chaw htaꞈ iˉ kaˆ taw piˇ-oˆ. Hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Peuˬ leh htawnˍ awˬ hk'aw lo htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ca nyi piˇ, haꞈ shaˉ piˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ le ngaˬ hui dawˇ a nyi, haˍ kuiˬ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ leh g'a te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ 42 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˆ taw piˇ ve k'o, taw piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ awˬ bon a ciˉ kaꞈ maˇ mehˉ taˍ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Dawˇ a nyi le, shu htaꞈ iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˆ taw piˇ ve k'oˆ ve chaw, a ciˉ kaꞈ maˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le te g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. I jaˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ te piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ le, uiˍ uiˍ e i kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, G'uiˬsha ka tiꞈ cawˬ taˍ ve hk'e bon g'a tuˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Ngaˬ hui ga piˇ te piˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui maˇ k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ ve Mother Teresa ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi k'awꞈ k'oˆ leh teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Mother Teresa k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ na g'a taˍ ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Mother Teresa lehˬ 1910 hk'awꞈ htaˇ paw taˍ ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ a shaꞈ 19 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ taˍ leh, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha kanˉ htaꞈ taˍ te ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. 1929 hk'awꞈ htaˇ, India mvuhˇmiˬ kaˇ laˇ naˆ hpawˇ lo hpaw e ve yoˬ. Ca hpaw chehˇ k'ai ve yoˬ le. 1946 hk'awꞈ htaˇ, Kaˍlaˍkaˍdaˇ venˇ lo cawˬ ve yaˇ cuˬ shi leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, 1979 hk'awꞈ htaˇ yawˇ htaꞈ ငြိမ်းချမ်းရေး Nobel ဆု piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ leh laꞈ shawnˍ piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a ve yoˬ le. Yawˇ htaꞈ chi hk'e goˬ piˇ-oˆ, laꞈ shawnˍ piˇ, laꞈ maꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo nyi a shaˍ mvuhˇ hpeuꞈ awˬ caˇ leh tuˬ awˬ pon hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ lonˉ te tuˬ awˬ pon cawˬ ve yoˬ ce le. Hti caˇ hti dawˬ pawehˇ chi htaꞈ Mother Teresa chi awˬ taˇ te naˉ nyi le. Hti caˇ hti dawˬ ve nyi a shaˍ caˇ tuˬ ve chi awˬ hk'aw lo peuˬ cawˇ ve peuˬ tuˬ ve hpu htaꞈ yuˬ leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ ga piˇ-a tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te yawˇ taˇ suhˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aw hpehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yawˇ lehˬ le, yaꞈ k'aw jaˇ lo cawˬ ve iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ lo maˇ k'oˆ, aˬ maiˆ po naˉ nehˬ le, aˬ maiˆ awˬ peuˬ taˆ g'awˆ baˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaˇ teˇ hpaˍ paw baˬ taˍ ve g'awˆ baˬ taˍ ve chaw, hk'e k'o, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw, lawˬ caˇ chehˇ ve chaw, hkui sheh laꞈ sheh cheˆ taˍ leh, te caˇ maˇ g'a leh lawˬ caˇ chehˇ ve yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le yawˇ awˬ to k'ai leh, haꞈ shaˉ piˇ ve, ga piˇ ve, loˍ ve hk'e te piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ chehˇ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˆ hu chehˇ ve kaꞈ te chehˇ ve yoˬ le. Chi hk'e le yawˇ kaꞈ te ve k'oˆ ve htaꞈ hk'ai niˉ ve hk'a shuˍ te chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ yawˇ awˬ pon maˇ yehˇ leh, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yehˇ ve, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ hk'a leh daˆ tsuhˇ yehˬ lo shiˍ k'ai piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Tanˇ ve ga ve hpawˇ lo chiˇ aꞈ taˍ ve henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 25, ka naˉ 34, 48 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le, Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ hui geh lo chehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui geh lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ te laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te laˇ gaˇ kaꞈ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo g'aꞈ ca htawˇ kaꞈ ngaˬ htaꞈ mawˬ tuˬ maˇ heˆ. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ hui mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ 25, awˬ taweh 45 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui maˇ te piˇ ve pa taw, ngaˬ htaꞈ nawˬ hui maˇ te laˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. I jaˇ ve chaw k'oˆ ve lehˬ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ, haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17, ka naˉ 5 htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi gaˇ ve yoˬ. Tawˇ naˉ 17, ka naˉ 5, Haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw lehˬ, yawˇ hui htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve yoˬ. Shu luˬ k'ai ve htaꞈ mawˬ leh ha lehˬ chehˇ ve chaw lehˬ, ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha gu taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ e hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve yoˬ. I jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve htaꞈ te caˍ te taw piˇ taˇ jaw-oˬ laˇ le. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi le. I jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ iˉ kaˆ shiˉ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ taw piˇ jaw-oˬ laˇ. I jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hkehˉ chaw hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ hkehˉ chaw hk'a shuˍ haꞈ yuˬ piˇ jaw taˉ peuˬ-oˬ laˇ. I jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ veuꞈ k'aˇ feuˉ piˇ dehˬ biˇ jaw-oˬ laˇ. I jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ jaw-oˬ laˇ le. Naˬ ve gawˬ ve k'oˆ a laˇ k'o, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo geh daꞈ puiˉ jaˇ ve a naˬ yawˇ gaˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo hk'a biˇ caw zuhˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve leh le, geh la ve htaꞈ kawˆ ve htaꞈ pa taw le, chaw naˬ geh lo veu veu jaw k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ puiˉ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve awˬ le, i jaˇ ve chaw naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ leh, i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htawnˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui ca nyi leh awˬ chawˇ meuˍ daꞈ bon lawˬ piˇ ve kaꞈ ngaˬ hui te taˉ jaw-oˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui te piˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui i jaˇ ve chaw htaꞈ te piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ shehˇ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ te piˇ ga piˇ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui bon hkawˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. G'a kaˇ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le nyi ma shiˍ oˉ nawꞈ nehˆ awˬ hk'aw lo ce yuˬ tawˇ yuˬ keu taˍ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ caˇ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. G'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ ponˬ laˇ leh, lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ ve awˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ bon k'awꞈ te laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ peu leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.